Ног азӕй фӕстӕмӕ хъӕууон хӕдзарады хойрагуадзджытӕ фиддзысты хъалон. Ахӕм ивдзинӕдтӕ бахастой сӕрмагонд закъонмӕ. Хъалон фидын райдайдзысты 2010 азы фыццӕгӕм январӕй фӕстӕмӕ. Уӕрӕсейы финансты министрады куыд хъусын кӕнынц, афтӕмӕй уый ахаддзӕн продукцийы нымӕцыл. Ома йӕ адӕм фылдӕр ӕлхӕндзысты. Хъалонӕй цы фӕрӕзтӕ ӕмбырд кӕной, уыдон хардз кӕндзысты хӕдзарӕдтӕ нырыккон кусӕнгӕрзтӕй ифтонг кӕныныл. Фӕнысан ма кӕндзыстӕм иу фиппаинаг. Нысангонд нымӕцӕй хъӕууон хӕдзарады кусджытӕн се фтиӕгтӕ фылдӕр куы нӕ уой, уӕд хъалон фидыны хӕс уыдзӕн сӕхи бар. Цӕмӕй хъӕууон хӕдзарады уыцы кусджытӕ хъалон ма фидой, уый тыххӕй сӕ хъӕуы нысангонд мӕйы дыууынӕм бонмӕ хъалонисӕн инспекцимӕ хъӕугӕ гӕххӕттытӕ ӕрбахӕссын. Ахӕм гӕнӕн ис ӕрмӕстдӕр се фтиӕгтӕ хъалонты бӕрцӕй фылдӕр кӕмӕн не сты, уыдонӕн. 2010 азы уыцы бӕрц у 100 милуан сомы, 2019 азы та 90 милуан сомы.